Italia crederti. Dimara. Minnastegi. Mira, yo empecé a hablar al lado y se va a ir a Thank you.
Praegu olid need viimased lumetepäevad. Et siis näevad, mis me siis tulevad. Thank you.
veerema. Vot, niuksed laulud. Aga ehk on meil aega siin veel. Toimetada head asjaga.
Vabana voi käyä pystipäin. Vabana voi käyä pystipäin. Vabana voi käyä pystipäin. Nii palju kui need megabaiti veel on arvutid järgi jäänud, mõned natukene saab kuulata. Internet oli inimõigusega, see tähendab, et siis peaks olema pakutud siia eestust seda. Nagu paneks see sõna inimõigus külge välismaa meedias, aga siis selle inimõigust ainult raha eest antakse. Võtkus lugu. Jah, niuksed leeded tuuled me siin maal. Hallo. Hallo, hallo. Ma ei kuule endiselt. Ei kuule.
Noh, seekord olid nüüd vähemalt lõbustusraketid. Aga üks vaata, kui lõbus nendel maadel on, kus üksed asjad tähendab hoopis midagi muud. Ma puudistis ka ju öeldigi, et tohib on sedasi seda pommi lähedust tulevikus näidati, et nagu oleks mingi lõbustusrakett. Ma vaatan kasvutatud. Annas vähem, mida üks on emsile veel. Ennem saata. €3 gigabait või 5 eurot 5 gigabait, no see on nagu Lõuna-Aafrika paketid juba.
see on läheme siis tööle tagasi. Mulle meeldib IBM-il vanasti vähemalt see võib kraanist võtta. Hallo. Ma ei kuule endiselt, ei tea, mis on sellel asjal siin viga. Üks need interneti asjad, telefoni asjad on nagu on. Aga vaat sedasi. Sedasi need asjad siin. Ja ma toimetan. Jupiga. Aga jah. Suuri mõtted ja asju potentsiaali. Mõtlen, mis niukene jebimine peab käima. Miks ta ei teagi olema peale ma enda vigada sinna äkki veel miskid asja, sest kuidas keegi kus need teised on siis, kes nii mõtlevad ja
tavapärane on, et kedagi huvi ei paku. Noh, niuksed, kellel poleks seda skisofreenilist juudi viha või valitsuse vastasust või mingit liberalismi liikset või kommunismi, uue aja kommunismi või mingisugused võõraid veidrad nõiakunste poolikud vaimsed perest eemal viivad tähateadusi. Et kes teeks küll võetaks huvitavad küll kõikest sellest, aga maiselt jälgige sellest huvitavad, millest ma olen. Juba lihtsalt selle nimel olla huvitav, millest ma olen. See võiks ka juba olla. Päris niiski. Вот я.